Acha, first apun khan ke olop dikhai dibo ki kenika ase church tu na. Iman complete hobo pari kena ase. Aro bahar para tu apun khan ke bahar para dikhabo para nai, kile pani gira time te na, enika pani jama hoi kena ase. To back side te jabole bi napari kena ase. Etu church laga entrance tu etu ase. Rasta ase, moi apun khan ke olop dikhai dibo. Rasta bi kenika ase. Enika ase rasta. Tate para ahibo, ena hoina, enika enter hoi kena etu church ase. Aro, aya, sabi na we. Apun khan laga morom, apun khan laga support, apun khan laga prarthana para enika iman tak build kuribo parise. To, bishi thanks janai di ase apun khan ke. Aro moi, sabi na we, rasta nai. To, kenika dikhai dibo na apun khan ke. Etu ase, tai la compound tu na. Tate para eman tak ase. Eni etu church build, rasta olop toilet khan te jabole la rasta na. Etu ase. Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha, moi etu olop etu church la compound etu apun khan ke dikhai dise. To apun khan jani thakibo, kunba to pahori kena bi thakibo. Etu church tu hoise koile tu Nagaland gate osor te ase. Aro moi etu sal February, March enika te first update di kena ase apun khan ke etu church build kuribole madad. Aro etu piche te eni dui bar tin bar bi update di kena ase. Aro apun khan para enika support kura, apun khan la prarthana, apun khan la financially para enika apun khan support kuri dia karne iman tak complete hoi kena ase. To eni kobi 70% nishina to khotom hoi jaise. Aro olop baki hoi jaise. Hoile bi, aro apun khan laga support lagi jaise. Hoile moi bishi kotha nokoa ke te etu church la deacon ase. To deacon para olop apun khan ke kiba kobole dibo. Praise the Lord. Isor ke bisas manu khan sob ke bi Isor morom laga salam janai dia ase de. Aji bi koa nishina ama khan Lahar te etu Rainbow Colony opposite Namgalong, Rongmai Colony osor te olop girja chota ekta banaisile. Apni khan laga modot para, apni khan laga financial prarthana modot para ama khan to Isor morom para aji tak to 70% to uthai kena ase. Hoile bi ama khan itya noponchi kena thaka para bishi mon dukh te ase. Aro itya to unseason hoi ase, pani giri ase. Etu wall khan, bamboo khan dia khan bi aro boga para kha shuru hoi ase. Etu para ama khan Isor nam para apni khan ke request kuri ase. Hoi, apni khan bishi modot kuri na ase. Apni khan dusra state te bi, dusra jaga te bi, India bhitor te sob churches laga nam to, Isor laga nam to kuri dia ase hoile bi choto ekta church banai bi banabo napara thaka para ama khan ete kun bi iman taka dibo para manu thaka nai. Etu para morom para apni khan etu sai kena, etu church to under construction te bohi jaise. Etu sai kena jodi Isor laga icha ase koile apni khan olop solop hoile bi financial modot kuri dibi. Aro financial modot kuribo naparile prarthana para modot kuri dibi koi kena ama khan girja laga nam para salam di kena apni khan ke request kuri ase. Thank you. Acha, thank you so much. Aro hoi, koa nishina kunba to najan kena thakibo, moi ekdom shortcut para koi dibo de. Etu osor te olop age te jate tai khan first church to tate thakise. Hoile tate to rent laga thakise na. Aro church bi olop choto thakise. Ena hoina renting te thakise. Etu karne tai khan enika Isor najana manu khan ke Isor logote anibole enika church bana time te apun khan para enika financially prarthana te enika apun khan support kuri di kena moi age te bi bishi bar koise, hoile bi iman tak ponchi jaise, itya to olop hi bachi jaise. Etu karne apun khan poila kinika support kuri kena ahise, kinika prarthana yat kuri kena ahise, enika aro apun khan to tai khan ke enika aro support kuri dibo koi kena bishi dangor biswas kuri kena apun khan la osor te ahise. To etu moi scanner di kena ase, aro GPay number bi di kena ase. Etu tai khan laga hi hobo. Etu karne morom para apun khan kiman parbo, 10 taka hobi, 100 hobi, kiman parbo prarthana kuri kena pathai dibi. Aro apun khan bi etu church build khotom hoi kena prarthana kura time te blessing pabi koi kena janai di ase. To etu hi ase story to, kile complete kuribo napari kena bohi jaise na. To apun khan laga madad karne enika ahibo parise aji bi. To aji moi la video to ete para hi end kuri lobo. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi la next video te log kuribo de. Bye bye.